Il y a très longtemps, dans un petit village paisible, vivait une jeune fille nommée Chica. Chica était connue dans tout le village pour sa gentillesse et sa beauté. Elle était aimée de tous ceux qui la connaissaient. On la voyait souvent aider ses parents à la maison et saluer tout le monde avec un sourire radieux lorsqu'elle empruntait les sentiers du village. La famille de Chica n'était pas riche, mais elle était heureuse et unie, et cela leur suffisait. Le village était peuplé de gens simples qui travaillaient dur chaque jour. Les villageois cultivaient leur propre nourriture, prenaient soin des animaux et se considéraient comme une grande famille. Ils suivaient de vieilles traditions transmises de génération en génération. L'une de ces traditions était un festival annuel, organisé pour honorer les esprits de la terre. Tout le monde attendait ce festival avec impatience, car il était rempli de musique, de danse et de nourriture. Parmi les villageois, la personnalité chaleureuse et le cœur généreux de Chica la rendèrent spéciale. Elle avait une manière unique de mettre les gens à l'aise, et beaucoup d'enfants du village l'admiraient. Les anciens louaient souvent son bon comportement et son respect. Cependant, bien que la majorité des habitants l'admirassent, tout le monde n'était pas heureux pour elle. 3 filles du village, nommées Ada, Bihi et Effa, n'appréciaient pas Chica. On les voyait souvent ensemble, chuchotant et riant entre elles. Elles enviaient la popularité de Chica et l'attention qu'elle recevait des autres. Dans leur cœur, une jalousie silencieuse grandissait de jour en jour. Bien que Chica fût toujours amicale et essaya de les inclure, elle faisait semblant d'être ses amie, mais au fond, elle ne l'aimait pas. Ses sentiments de jalousie les poussèrent à agir. Elles commencèrent à élaborer un plan pour se débarrasser de Chica et lui ôter sa place dans le village. Aux yeux des autres, elles paraissaient être des amies attentionnées, mais elles cachaient un sombre secret. Pour l'instant, Chica ne se doutait pas du danger qui l'attendait. Au fil des jours, Ada, Bihi et Effa poursuivirent leur plan pour nuire à Chica. Elle savait que sa gentillesse était sa faiblesse et qu'elle pouvait s'en servir pour gagner encore plus sa confiance. Un après-midi ensoleillé, les filles s'approchèrent de Chica, alors qu'elle ramassait du bois près de chez elle. Elles la saluèrent avec de grands sourires, jouant le rôle de meilleures amies. « Chica » dit Ada avec excitation. « As-tu entendu parler du grand festival qui arrive bientôt ?» Chica répondit avec un sourire et un hochement de tête. « Oui, j'adore le festival, mais mes parents pensent qu'il vaut mieux que je reste à la maison cette année. »« Oh, c'est tellement dommage, » dit Bihi en faisant une moue triste. « Nous espérions vraiment que tu viendrais avec nous. » Effa, hochant la tête, ajouta. « Ce ne sera pas pareil sans toi, Chica. Tu devrais venir. Nous serons toutes ensemble et ce sera tellement amusant. » Chica hésita, baissant les yeux vers son fagot de bois. Elle avait toujours voulu aller au festival avec des amis, mais elle ne voulait pas désobéir à ses parents. Quelques jours avant le grand festival, les parents de Chica se préparaient à rendre visite à un parent dans un village voisin. Pendant qu'ils faisaient leurs bagages, la mère de Chica remarqua que sa fille passait de plus en plus de temps avec Ada, Bihi et Effa, ces 3 filles qui, jusqu'à récemment, n'avaient jamais été particulièrement amicales avec elle. La mère de Chica trouva étrange cet intérêt soudain pour sa fille. Elle avait souvent vu les 3 filles chuchoter et jeter des regards vers Chica de loin. Avant de partir, elle prit Chica à part et lui dit doucement « Chica, ma chère, je veux que tu sois prudente. Tout le monde qui te sourit n'est pas forcément ton ami. Je sais que ces filles passent plus de temps avec toi, mais quelque chose semble étrange. » Chica sourit, écartant les inquiétudes de sa mère. « Maman, elles sont juste gentilles. Elles ne veulent pas de mal. D'ailleurs, tout le monde dans le village est comme une famille, non ?» Sa mère soupira. « Tu vois toujours le meilleur chez les gens, mon enfant. Mais souviens-toi d'être prudente et, s'il te plaît, ne va pas au festival. Il se tient dans le village voisin et il n'est pas sûr de voyager seul. » Le père de Chica acquiesça. « Écoute ta mère, Chica. Nous te donnons quelques tâches à faire pendant notre absence. Ainsi, tu seras occupée et tu ne seras pas tentée de sortir. » Chica promit de rester à la maison. Ses parents la serrèrent fort dans leurs bras avant de partir, la laissant seule avec sa liste de tâches et l'avertissement de ses parents dans son cœur.
Elle prévoyait de suivre leurs conseils et de rester occupée, même si une partie d'elle rêvait de l'excitation du festival. Mais dès le lendemain matin, alors que Chika balayait la cour, Ada, Bee et Effa apparurent. Elles s'approchèrent d'elle avec de grands sourires. « Chika, nous sommes venus te chercher pour aller au festival », annonça Ada. Chika secoua la tête. « Je ne peux pas y aller. Mes parents m'ont demandé de rester à la maison et m'ont donné des tâches d'affaires. »« Oh, ne t'inquiète pas pour ça », répondit Bailly en agitant la main. « Nous t'aiderons à finir les tâches. Comme ça, tu auras terminé rapidement et tes parents ne sauront jamais. » Chika hésita, baissant les yeux vers son balai. « Je ne sais pas. Ils m'ont dit que ce n'était pas sûr. » Effa s'avança avec un sourire chaleureux. « Nous serons avec toi tout le temps, Chika. C'est dans le village voisin, mais nous resterons ensemble. Rien de mal n'arrivera. Fais-nous confiance. » Leurs paroles rassurèrent Chika. Elle avait toujours voulu aller au festival avec des amis, et leur gentillesse toucha son cœur. L'idée de passer une journée au festival, remplie de musique, de danse et de rire, était irrésistible. Elle sourit, imaginant combien ce serait excitant d'avoir des amis à ses côtés. « D'accord, » dit enfin Chika. « Je viendrai avec vous, mais nous devons d'abord terminer toutes mes tâches. » Les filles acceptèrent avec enthousiasme. Ensemble, elles achevèrent la liste des tâches de Chika. Malgré l'envie qu'elles dissimulaient dans leur cœur, elles riaient et bavardaient, donnant l'impression qu'elles appréciaient sincèrement sa compagnie. Quand les tâches furent terminées, Chika ressentit un chaleureux sentiment d'amitié, convaincue que ses filles voulaient vraiment passer du temps avec elle. Alors qu'elle se mettait en route pour le village voisin, Chika pensa brièvement aux avertissements de ses parents, mais les repoussa rapidement. Ses amies étaient avec elle et avaient été si gentilles en l'aidant. Elle se persuada qu'il n'y avait rien à craindre. Chika et les 3 filles partirent pour le festival dans le village voisin, l'air rempli d'excitation. Elles riaient et bavardaient en chemin. Pour Chika, c'était une toute nouvelle expérience. Elle n'avait jamais quitté son propre village, ses parents l'ayant toujours gardée près de chez eux. Mais maintenant, avec ses amis à ses côtés, elle se sentait courageuse et libre. Le soleil brillait alors qu'elle traversait des champs ouverts, passait près des arbres et longeait des sentiers sinueux. Le cœur de Chika battait plus vite à chaque pas, ravie de découvrir un nouvel endroit et de rencontrer de nouvelles personnes. Ada, Bee et Effa marchèrent devant, se retournant de temps en temps avec des sourires chaleureux, comme si elles guidaient Chika dans une grande aventure. Au bout d'un moment, elles atteignirent une grande rivière sombre qui coupait leur chemin. L'eau était profonde et calme, presque étrangement immobile, avec une atmosphère mystérieuse qui flottait dans l'air. Chika la regarda avec curiosité, se demandant pourquoi l'endroit semblait si silencieux. Ada, Bee et Effa avancèrent sans hésitation, posant prudemment leurs pieds sur les pierres qui traversèrent la rivière. Elles ne dirent rien à Chika sur la règle étrange concernant la rivière, n'ayant aucune intention de la protéger au retour. Chika, qui n'était jamais venue ici auparavant, ignorait totalement que traverser cette rivière comportait un danger caché. En vérité, il existait une règle. Toute personne traversant la rivière devait offrir un présent en retour. On racontait que la rivière était gardée par une sirène, exigeant une offrande de chaque voyageur. Ceux qui ne respectaient pas cette règle étaient entraînés dans la rivière par la sirène et ne réapparaissaient jamais. Les 3 filles connaissaient bien cette règle, ayant traversé la rivière plusieurs fois auparavant. Mais elles gardèrent le silence, planifiant d'utiliser cette connaissance contre Chika. Chika suivit les filles, avançant prudemment sur les pierres. Elle regardait autour d'elle, fascinée par la beauté étrange de la rivière et le calme paisible qui l'entourait. Quand elles atteignirent l'autre rive, elle poussa un soupir de soulagement, excitée d'être plus près du festival. Lorsqu'elles arrivèrent au village voisin, les yeux de Chika s'écarquillèrent de merveille. Le festival était plus animé et coloré que tout ce qu'elle avait vu auparavant. Des stands bordèrent les chemins, remplis de nourriture, de friandises et d'objets artisanaux. Des musiciens jouaient des airs joyeux,
et les gens dansaient dans des espaces ouverts, leur rire emplissant l'air. L'odeur de nourriture rôtie et de fruits sucrés flottait tout autour d'elle. Le cœur de Chika se remplit de bonheur, alors qu'elle regardait autour d'elle. Elle était reconnaissante envers ses amis de l'avoir emmenée ici, et ses yeux brillaient d'émerveillement. Cependant, alors que les 4 filles se promenaient dans le festival, quelque chose d'inattendu se produisit pour Ada, Bii et Effa. Beaucoup de jeunes hommes du village voisin ne pouvaient détourner leurs yeux de Chika. Sa beauté, combinée à son sourire doux et à sa nature humble, captivait tout le monde autour d'elle. On admirait sa simplicité et son charme, et certains tentaient même d'attirer son attention. Parmi ces jeunes hommes, il y avait un garçon particulièrement séduisant nommé Chii. Chii s'approcha de Chika avec un sourire amical, ses yeux chaleureux et invitants. « Bonjour, je m'appelle Chii, » dit-il en tendant la main. « Je ne t'ai jamais vue ici auparavant. Es-tu nouvelle au festival ?» Chika serra timidement sa main, ses joues prenant une teinte légèrement rosée. « Oui, je le suis. Mes amis m'ont emmenée ici pour la première fois aujourd'hui. » Le sourire de Chii s'élargit. « Eh bien, bienvenue. Je suis heureux que tu sois là. Voudrais-tu te promener avec moi? Je peux te montrer les meilleurs endroits du festival. » Chika regarda ses amis, qui l'observaient avec des sourires tendus, puis retourna son regard vers Chii. Elle hocha la tête, un peu nerveuse mais excitée. « Ce serait bien, merci. » Les deux se promenèrent ensemble dans le festival, parlant et riant, tout en explorant les différents stands et attractions. Chii était gentil et drôle, et Chika se sentit rapidement à l'aise avec lui. Ils partagèrent des histoires et des rires, et à la fin de la soirée, Chika avait l'impression de s'être fait un véritable ami. Cependant, plus les gens remarquaient Chika, plus Ada, Bii et Effa devenaient amères. Elles s'attendaient à ce que Chika leur soit reconnaissante de l'avoir emmenée, mais au lieu de cela, c'était elle qui attirait toute l'attention. Les jeunes hommes qui les remarquaient habituellement étaient désormais complètement charmés par Chika. Le visage d'Ada se crispa, les yeux de Bii se plissèrent, et Effa serra les poings, chacune ressentant un mélange de colère et de jalousie. Les 3 filles se regroupèrent, leurs regards ne quittant jamais Chika, qui riait et discutait avec Chii et les autres villageois. « Regarde-la, » murmura Ada, sa voix empreinte de ressentiment. « Elle agit comme si elle était meilleure que nous. »« Oui, » marmonna Bii en croisant les bras. « Tout le monde l'adore, comme si nous n'existions pas. » Effa fusilla Chika du regard, à distance. Peut-être qu'il est temps de lui rappeler qu'elle n'est pas si spéciale, après tout. Les 3 filles échangèrent des regards sombres, leur jalousie brûlant encore plus intensément. Elles savaient que Chika ignorait la règle de la sirène concernant l'offrande de nourriture au retour, et elles prévoyaient de garder ce secret. À leurs yeux, c'était l'occasion parfaite de se débarrasser enfin d'elle. Pendant ce temps, Chika était inconsciente de l'amertume qui grandissait dans le cœur de ses amis. Elle riait, dansait et célébrait avec Chii et les autres villageois, se sentant plus heureuse qu'elle ne l'avait jamais été. Elle croyait être entourée d'amis qui se souciaient vraiment d'elle, sans jamais imaginer qu'ils complotaient contre elle. Au fil de la journée, Ada, Bii et Effa se préparèrent à mettre leur plan à exécution. Tandis que le cœur de Chika était rempli de joie et de confiance, le danger se rapprochait. Chika, toujours plongée dans l'euphorie du festival, ses yeux brillants d'excitation, se déplaçait de stand en stand. Elle ne pouvait s'empêcher de sourire, entourée de rires, de musique et de décorations colorées. Pendant un court instant, elle oublia l'avertissement de ses parents. C'était une journée de liberté et de bonheur, une expérience qu'elle n'avait jamais vécue auparavant. Mais soudain, alors qu'elle se tournait pour regarder des danseurs, elle se figea. Au bord de la foule se tenaient ses parents, leurs visages sévères et en colère. Le cœur de Chika s'effondre. Elle savait qu'elle avait des ennuis. Avant qu'elle ne puisse s'éclipser, ses parents la remarquèrent, et son père s'approcha d'elle d'un pas déterminé, son regard sérieux. « Chika !» appela la voix de sa mère, coupant le bruit du festival. « Que fais-tu ici ?» Chika baissa la tête, se sentant honteuse.
Maman, papa, je suis désolée. Je ne voulais pas vous désobéir. Sa mère la prit à part, loin des regards curieux des villageois. Nous avions confiance en toi pour rester à la maison. Nous t'avions dit de ne pas venir ici, mais te voilà, ignorant nos avertissements, ajouta son père. Comprends-tu à quel point ce voyage est dangereux? Tu aurais dû nous écouter et rester à la maison. Maintenant, tu dois rentrer immédiatement. Cet endroit n'est pas pour toi. Chika hocha la tête, les yeux baissés. Elle sentit une pointe de culpabilité dans son cœur. Elle ne voulait pas décevoir ses parents, mais l'excitation du festival et la gentillesse de ses amis l'avaient rendue confiante. À ce moment-là, Ada, Bii et Effa apparurent, feignant une expression inquiète. « Oh, Chika, tout va bien ?» demanda Ada avec un regard faux de sympathie. « Oui, ses parents sont là », chuchota Bii avec un sourire en coin. Les parents de Chika ne prêtèrent guère attention aux trois filles, trop concentrées sur leur fille. « Rentre à la maison maintenant, Chika, et ne prends plus de détours », avertit son père. « Oui, papa », répondit Chika d'une voix douce et triste. Ses parents regardèrent Chika partir avec les filles avant de retourner, contrariés, vers la maison de leurs proches, espérant toutefois qu'elle tirerait une leçon de cette expérience. Pendant ce temps, les trois filles échangèrent des regards satisfaits et furtifs. Elles étaient pleinement conscientes de la règle de la rivière et, avec Chika désormais inquiète et pressée de rentrer chez elle, elles avaient l'occasion parfaite de mettre leur plan à exécution. Silencieusement, chacune d'elles prépara une petite portion de nourriture pour elle-même, veillant à avoir quelque chose à offrir à la sirène sur le chemin du retour. Elles ne dirent rien à Chika à ce sujet, agissant comme si de rien n'était. Chika, quant à elle, jetait des regards en arrière, le cœur lourd de culpabilité. Elle se sentait stupide d'avoir désobéi à ses parents et ne souhaitait rien d'autre que rentrer à la maison pour tout arranger. Les autres filles marchèrent devant, chuchotant et échangeant des sourires narquois, ravies que tout se déroule comme prévu. Finalement, elles atteignirent la rivière, et l'atmosphère étrange et silencieuse les enveloppa à nouveau. Chika ressentit un frisson désagréable dans l'air, mais elle se hâta de continuer, ne voulant pas traîner. Les filles, quant à elles, s'arrêtèrent au bord de la rivière. Chacune sortit la nourriture qu'elle avait emportée comme offrande. Elles se regardèrent avec un sourire complice, conscientes que leur moment était arrivé. Alors qu'elles se préparaient à traverser, Chika remarqua qu'elle tenait de la nourriture. Son cœur manqua un battement en réalisant que quelque chose n'allait pas. Elle n'avait rien avec elle, aucune offrande à donner. Elle regarda ses amis, la panique grandissant dans ses yeux. « Ada, Bii, Effa, s'il vous plaît, puis-je avoir un peu de votre nourriture ?» demanda Chika d'une voix tremblante. Je ne savais pas qu'il fallait apporter une offrande. Les filles échangèrent un rapide regard sournois et éclatèrent de rire. Ada, un sourire narquois sur le visage, serra sa nourriture contre elle. « Oh, Chika, je suis désolée, mais nous n'en avons pas assez pour partager. »« Oui, » ajouta Bii avec un rictus, « nous ne sommes pas responsables de tes erreurs. » Le cœur de Chika battait à tout rompre dans sa poitrine, la peur grandissant alors qu'elle réalisait que ses amis ne l'aideraient pas. Désespérée, elle les supplia. « S'il vous plaît, juste un peu. Je ne savais pas. J'ai juste besoin de quelque chose. » Effa recula, croisant les bras avec un sourire froid. « Tu aurais dû y penser avant. » « Nous n'allons pas risquer notre sécurité pour toi, Chika. » Les trois filles tournèrent le dos à Chika et déposèrent leurs offrandes au bord de la rivière. Elles traversèrent rapidement, laissant Chika seule de l'autre côté, impuissante et terrifiée. Soudain, l'eau commença à onduler, et Chika ressentit un frisson glacé lui parcourir l'échine. Elle regarda la rivière avec horreur, alors que la surface calme se transformait, révélant la silhouette de la sirène qui émergeait des profondeurs. Ses yeux brillaient de colère lorsqu'elle fixa Chika, son expression féroce et impitoyable. « Tu oses traverser mes eaux sans offrande ?» siffla la sirène, sa voix résonnant sur la rivière. Chika tenta de reculer, mais ses pieds semblaient enracinés au sol.
Elle ouvrit la bouche pour parler, mais aucun mot n'en sortit.